Ilingon ta, mga tugang, kunya umpan mga autong yan. Ha? Taday man pwede na day kitang order sa satuyang syudad. Ulitong ko, so sabi ni Councilor Bariso na Chairman Committee on Public Utilities, tabi, iyan, bako lang iyan ang asikasuhon, halos iba pang concern sa traffic sa Legazpi, tatawan da tabi din prioridad sa saindang magiging pagtiripon. Kaya di po magreklamo sa iba dyan, natangaya kami sana, aayuson na tabi. Kayo, yan lang ang nailing, tabi sa Ems Barrio, South, tayan tabi ang kaaragihan, nin kadakol na mga bihikulo, pasisiring po duman sa Biyo, asin paluwas, mga tugang duman sa Bagong Bayan, Daraga, Albay. Okay? Sige po. I-check ta muna sa auto. Pamahawan Sa mobil ang sitwasyon dyan, ha? Storyang may init. Pamahawan sa morning hirit. Entras tanto, 5 minutes bago mag alas 7 ng pagkaaga. Nasa linya po mga tugang si Jimmy na salita sa dagdag na report. Good morning, Jim. Yes, BP Marinaga sa mga parantabay. On assignment ako mga 8:30 ngonya na pagkaaga. Dahil ta igwanin sarong dakulang eskwelahan digdi sa 3rd District BP, nagsalida sa naki principal, nagkaigwanin mga pagbabalasa sa mga classrooms. Ngunyan ang naapugan sa mga estudyante dahil anta sa mga estudyante na komportable na sa original ninda na nagkaigwa ba kipandemya. Ngunyan nagbalik para sa face-to-face, although half day man sana. May mga restaurant bagayan, may gas, may STEM, may Humes. Ngunyan, igwanin na sarong strand na ikinulukar na sinda sa sarong room. An kinibukan may mga mayors na pinagdidesignar, mayors, vice mayor, Ang kada classroom. sa kada classroom, partiyan kan practice sa mga estudyante na maging college na mga grade 12, big testing na kan mga maging independent kan mga teachers, okay man. Ngunyan, igwang room na alokado para sa sarong strand, di natural may mayor aktibado, pinagpalinig sa room, nagbakal nin wallpaper, nagbakal nin water dispenser, maray so katuyuan kan leader ng mga estudyante. Ang question, takaso hapon, nagkabirigla na sa natabi BP, pinaralaya sa mga estudyante, sa take over kan mga faculty. Yes, natural, ang reaction kan mga aki, dahil man makareklamo, kundi nagpaabot kan sa indang sentimiento sa mga magurang. Ang question digdi, lininigan kan mga estudyante, pinakaray sa room, kanahiling kan faculty, na magayon, marayon, pinay-cover ng sabi-sabi, sinda faculty ba ya, sindan mga maurag-urag. Mag-arali na nga kamo, lumipat nga kamo duman sa room. Sa room na linipatan ta BBP, dahil kay Same, dahil may CR, dahil tubig, dahil may mga bintana, luho-luho, dahil man nasa makahoy. Paano na yun? Ano man hustisya kanikan mga estudyante. Ngunyan, ang sabi na natutunugan niya to, kaya nagkaigwanin na pag-take over ang mga maestro sa mga faculty na sa mga pigpipili sa mga rooms ng mga marayon, tiles, may memorandum dahil niya, taon-taon baka makontak niya to si Madam Superintendent sa Mantila, kung may memorandum mananggad na every strand igwananin faculty na ibubugtak. So, dapat sindan mag-adjust, bakuan mag-adjust sa mga estudyante. Sa taon-taon, gigibuan niya to ni follow-up. Papangaranan niya to ang eskwelahan, papasimbago niya to ang principal sa kunata tagari pabor sa mga faculty di
disadvantage sa mga estudyante na yung ani ang dapat awanin danin preferensya dahil ang nag-aaradal ang mga estudyante ini bako na ibubugtak sa mga uncomfortable na mga rooms. Ay hirap man kan mga estudyante kunyan sa mga magurang na araw kayo ni ang sitwasyon taon-taon Yes. kung na magkatirimpuan ko ini Sige na daw. masabi mapasiriring sa eskwelahan na man lamang ginonsulta sa mga parents noon sa mga akin nindo ililipat na may memorandum and DepEd na dapat may faculty. Pero ano sa na ni mo na sinda may mga estudyante may mga sweldo sinda pa ana sa maray na kamugtakan sa mga aki paparuluwason ibubugtak sa bako matanos na classroom. Diyan, tabi Sige daw. ko ini. Kung may kuan ini injustice ini sa part kan estudyante mga magurang nagpakontribo kay water dispenser duman sa original na classrooms na may kuryente digding ako pinagkontribo sa mga gurang so linipatan na room dahil ki kuryente what is the nakatong water dispenser wara si may CR dahil ki tubig ano ang gigibuhon kan mga estudyante dahil tubig mabataan room dahil kisame dahil aram kong kisame nagtataragdo lalo na pag-abuton kan summer ano sa paron kan mga estudyante sobrang init dahil kisame yero Yan. Yan tabi Okay. tatrabahon ko ini. Sige daw. Asin pa pangaranan niya to ang eskwelahan na ini. Asin ang principal na po niya to. Bago pa sa ng principal, nagpapahiling ni nabilidad sa dating principal, nag-retire na dahil ki problema sa dating principal. O yan Sige. tabi abangan taod-taod. Tad-developo na niya to ini na istoryang ini digdi sa Tercer Distrito Canalbay. Jimmy Nasalita, DCGB News. There's a reason for the sunshine sky. Salamat Jimmy sa report hali dyan sa lawas. I-reserve ta mo na sa tuyang komento sa bagay na yan. Pinagugunta mo na ang lado ni Sir or Ma'am Principal kung nata nangyari po yan o da kung nata tagari gusto kan mga faculty members na sinda po sa maray na classroom marlapa-lapa na classrooms sa mga estudyante. Ilingunta mo na, dagugunta mo na ang ambos lados mga tugang bago tataban irani sa Department of Education. Okay? Salamat kan sa pagkantabay. Mabalik po ako 7:30 sa programang Anhapot mga tugang sa DCGB. Bareta alas 7 susunod na. Salamat po. Goodbye. Mabuhay. Do not forget to smile. GB us all. God bless us all. God is good all the time. Tapos na ang programa. Pabuluson ang pagkamuot sa kapwa. Goodbye. And let your love shine. And you'll know what I mean. That's the reason. Pagpabalik-balik ang hilab, pangangasim, at sakit ng tiyan, baka hyperacidity na yan. Hyperacidity? Target the acid with Kremel S tablet. Hyper bilis-bilis-bilis sa hyperacidity in as fast as 5 minutes. Parang kasing bilis ng commercial na to. Mag Kremel S tablet na! Unilab yan. Aluminum hydroxide magnesium hydroxide simethicone is the generic name of Kremel S. If symptoms persist, consult your doctor. Ang nagmamahal, nagmamagi. Paano pangitiin ang nalulungkot? Lutuan with Maggie. Paano pasiglahin ang napapagod? Lutuan with Maggie. Magbudbud ng pagmamahal pag nagluluto sa sarap at aroma ng all-in-one Maggie Magic Sarap. Kung ang lahat ay nagluluto,